Dibaolah junjuang kito ko lalok dek urang nan baduo ko tadi, ka Hijir Ismail nan ambo baco tu, ah. Lalok Nabi batigo di lokasi tu. Cuma lalok urang batigo ko ndak ado nan samo doh, Pak. Babeda model laloknyo. Kalau Nabi Muhammad nyo lalok di tangah. Hamzah di siko, Ja'far di siko. Nabi Muhammad laloknyo, Mak, mairiang kaki jo tangan taunjua kaduonyo lapeh. Ko junjuang kito laloknyo. Laloknyo mairiang, tapi tangannyo taunjua lapeh jo kaki. Kemudian Hamzah, baa model laloknyo, Mak? Kaki kidanyo nyo naian ka pawo Nabi. Tangannyo mode ko. Tangan suok tampeh mode ko. Di mode ko posisi lalok Hamzah. Nantang, di mode ko nyo ko, ditagakan mode ko jadinyo. Jadi kaki naiak ka pawo Nabi, tangan ko ciek, ko ciek. Kalau Ja'far, laloknyo ama ina-ina, inyo malurian badan lo congko Nabi Muhammad, tapi nan tangannyo di bahu Nabi, nan tangan suok di siko. Tapi kakinyo manginjai, kalau Nabi luruih kakinyo, kalau nan Ja'far manginjai. Mode ko posisi lalok yo. Kito mana ciek-ciek? Mak tantu lo awak sambilai ko. Nabi tu. Nabi Muhammad laloknyo mamak jo apak-apak, mangadoknyo ka Hamzah, mangalakang ka Ja'far, posisi laloknyo taunjua lapeh tangan jo kaki ka bawahnyo. Artinya adalah Nabi Muhammad nan partamo nyo sarahkan untuang kapado Allah. Ndak ado yang akan melindungi terkecuali Allah. Ndak ado yang akan memelihara terkecuali Allah. Tawakal 'alallah. Sabulek-buleknyo sarahan dirinyo kapado Allah Subhanahu wa Taala. Nyo unjuang kaki jo tangannyo, nyo ndak takuik jo siapo-siapo sajo doh. Kalau Allah yang melindungi, ndak ka babaa awak doh. Maadoknyo ka Hamzah, Hamzah ko apak tibo dinyo, Ja'far saudara jatuahnyo. Nyo maadok ka nan gadang, nyo kalakangi nan ketek. Ado, menghormati orang yang lebih tua dan menyayangi orang yang lebih kecil. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Selesai makna Nabi kito lalok. Kemudian Hamzah. Lalok Hamzah ko tadi, Mak, kakinyo naiak ka pawo Nabi, tangan tamode ko, nan tangan mode ko ciek. A maknanyo ko, mamaliharo junjuang kito. Ibaraik urang paneka, Pak. Kalau tibo urang kapia beko, Abu Jahil, Abu Qatadah, Abu Sufyan, siapapun urang kafirnyo, kalau ka maawai Nabi Muhammad, ap, tap. Jan ang awai Muhammad sabalun langkai maik den. Tu makna e, Pak. Urang paneka kan dah aku ya. Aku lego. Jadi kecil lambo paneka, Pak. Ya, aku apak lah kau paneka ke masih dan cibo iko muanya. Dapek rusuah ambo kali kaki pak. Silik tu banyak macam e dah. Silik bungo, harimau, silik kuciang, talalak, sungai pagu, samua. Ha, tu mangkonyo urang Minang tu rato-rato pandai basilek. Ha, tu. Silek nan sabananyo adalah silek lidah. Kalau di laman kan tu olahraga ni, Pak. Ah, tu Hamzah tu. Melihara, manjago junjuang awak, sebab Hamzah nyo tahu urang kapia bakaliaran. Ha, tu nyo. Ah, nan Japar samo lo nyo. Japar nyo lalok, ditakaikon tangannyo ka Nabi, ka bahu Nabi. Ha, siko. Samo jo silek nyo. Ha, kumpan ko. Samo, ka manjago junjuang kito. Artinyo urang nan baduo ko, inyo manjago Nabi Muhammad, jan sampai dibunuah dek urang kapia. Sabalun Nabi Muhammad ka dibunuah, langkai mayik kami nan baduo ko lah. Takah tu lah bahasonyo urang nan baduo ko tadi. Kiyonyo, Mak, takalok gadang ruponyo. Hamzah takalok, Jafar takalok junjuang kito tabaendoang lo. Caliak jam di Jibril. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat Jamal dan sifat Jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun, kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu doh awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang sama-sama kita hormati, Al-Mukarram, Tuanku Guru kito, Tuanku Imam Sidi. Kemudian yang kita hormati seluruh Tuanku Sidang Masjid Darussalam Payo. Yang sama-sama kita hormati Bapak Pengurus beserta anggota Masjid Darussalam Payo. Kemudian yang kita hormati angku-angku, niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai, tokoh masyarakat, kaum muslimin, kaum muslimat, kaum bapak, kaum ibu yang hadir dalam acara peringatan Isra dan Mi'rajnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Masjid Darussalam, Payo Rapuih, pado malam hari kini. Awal kato permulaan kalam, marilah samo-samo kito mengucapkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah mencurahkan rahmat dan nikmat-Nyo kapado kito basamo, sahinggo pado malam hari kini, alhamdulillah, cuaca lai rancak, kito lai hadir, sado nan didatangkan Allah, sado nan datang lai tibo. Kemudian, salawat bersampur salam kito kirimkan kepada arwah junjungan besar kito, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nan lah mambawa kito basamo keluar dari alam jahiliyah kepada alam ilmu pengetahuan, sebagaimana nan kito rasokan pada saat sekarang kini. Angku-angku, bapak kaum muslimin berbahagia, dengan ringkas sajo, cara kito pada malam hari kini, sia lah pambaco iko. Ah, ndak ado doh. Baiklah. Kito buka acara kito pertamo pada malam kini dengan pembacaan kalam ilahi. Mengawali acara, marilah samo-samo kito dengarkan pembacaan kalam ilahi yang akan disampaikan oleh Ustazah Nur Salmi. Kepada Nur Salmi, kita persilakan dengan salawat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya adalah, kita langsung ka Ngku. Nah, ado tambahan lain, kita langsung ka acara inti, yaitu, baiklah, bapak-bapak, ibu-ibu, ayo, kok ndak buliah takantuak, Bang, sangajo sampai buliah, Bang. Sampai abih, Ngku. Mulai dari batang-batangnyo sampai ka daun-daunnyo jo urek-ureknyo, Kak. Nah, jadi, nan batang Isra Mi'raj tu paralu dibaco. Baa nan batang, ya. Nan sasuai jo kitab Dardir ni. Jadi, Isra Mi'raj tu kan kitabnyo Dardir tu, ya. Nah, di dardil tu ado kesimpulannyo, nah, ado batang katonyo. Kalau bagi nan Piaman, harus dibaco batang tu lagi. Nah, kalau ndak, kato urang carito malalai. Malalai kito tunggu, ya kan? Jadi, untuk mendengar kisah Isra dan Mi'raj ko, alah hadir di tengah-tengah kito basamo, guru kito mulia, yaitu pembina zikir kito, sekaligus guru kito pada malam kini dalam rangka memperingati kisah Isra dan Mi'raj. Untuk membacakan Isra dan Mi'raj ko dari awal sampai akhir, kito dangarlah dari beliau. Kepada beliau kita persilakan waktu dan tempat. Demikian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita dengar semua yang ada, boleh terkentuk lah. Jadi kepada beliau kita persilakan dengan segala hormat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Allahumma ja'alna mahbuban fi qulubil mu'minin wal mu'minat. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang pertama, yakninya Bapak Pengurus Masjid Darussalam Jorong Payo, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Angku Imam, Angku Katik, Angku Bila, Angku Labai, Angku Kali, selaku suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah, yang bacahayo samajak dari dunia, yang mano sinar cahayonyo sampai ka kampuang akhirat. Kemudian yang dihormati seluruh para angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah, pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuiknyo manyalasai, karuahnyo mampajaniah, mamentiang sabalun anyuik, malantai sabalun ruduih. Taruih kapado ulubalang juang panglimo jo manti pagayuang adat, nan cadiak tahu pandai, nan arif bijaksano, tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok ataupun rantiang ka mancucuak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok tigo puluah, alun diliek alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kemudian yang dihormati seluruh bapak-bapak, gadang indak diimbau gala, ketek indak dipanggia namo. Kemudian seluruh ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak di sukatan. Tampek mamintak nasi wakatu paruik lapa, tampek mamintak aia di wakatu kahausan. Kemudian yang dihormati para pemuda harapan bangsa, selaku pamaga maksiat di dalam kampuang. Capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, ati suci mukonyo janiah. Nan baibarat cincin di kalingkiang, panjapuik dagangan jauah, panyonsong panggilan tibo, pabangkik batang tarandam, palawan onjak urang di dunia. Kemudian yang dihormati para pemudi sunting negara, nan baibarat bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang, yang termasuk salah satu anak gadih Minangkabau yang bernamo perempuan ramo-ramo. Awak rancak badan bakilek, sayok babungo baliak balah, jinaknyo raso ka ditangkok, dianyo Allahu Rabbi, urang lah mati kalinggaman. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka halai banang. Basamo mangkonyo nampak, bakutiko mangko kalua. Umumnya yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu bapak, teman saudara, di tanah lantai, di lingkuang dindiang, di sungkuik atok, yang menyempatkan hadir pada malam ini yang dihormati. Buat pertama dan terutama sekali, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam kini, kito lah dapek batamu muko, batatap mato, jauah lah kito jalan, ampia lah kito turuik, dilangkahan kaki, diayunkan tangan dari rumah kito masing-masing menuju masjid ini dalam rangka yakninya memperingati, mendengarkan cerita Asra dan Mi'raj. Semua itu adalah rahmat dan nikmat Allah yang tercurah pada diri kita malam ini. Kita simpulkan saja puji syukur dengan lafaz, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin." Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannya kita kirimkan kepada arwah junjungan umat yang telah membawa manusia dari alam jahiliyah kepada alam Islamiyah, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita simpulkan saja dengan lafaz, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kata al-mukadimah cukup sekian, mengingat dan menimbang jorologi lah baputa juo. Sabalum pangajian ambo sampaikan ceramah agamo peringatan Asra dan Mi'raj ambo mulai. Labiah dahulu ibu bapak dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Sakironyo nanti dalam pangajian tasingguang dek ka naiak, talantuang dek ka turun, maklumlah dek bibia indak bapaga, dek lidah indak batulang. Banyak kecek ado nan sasek, banyak rundiang ado nan sumbiang, banyak kato ado nan lato. Tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, dari lubuak ati nan paliang dalam, ambo mohon maaf kabake kito basamo. Baa ibu jo apak-apak, lai maaf lah? Lai, alhamdulillah. Kok maaf lah diagiah, insyaallah sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, Berapa ilmu yang Allah pitaruahkan ka dalam dado ambo, mangko sabanyak tulah kaji nan ka kito danga. Pado malam kini, ibu-ibu, bapak-bapak, siang lah manjadi angan-angan, kok malam lah manjadi buah mimpi. Bahwasonyo jauah-jauah hari kito lah maakuak kalender, yaitunyo kito mamperingati Isra dan Mi'raj. Carito Isra dan Mi'raj ko, ibu-ibu, bapak-bapak, sajak saisuak sampai kini, indak ado tuka doh. Kabanyo itu ka itu juo, caritonyo indak baraliah. Sia bana gurunyo nan kito imbau, walau buya gadang, walau buya ketek, walau buya ibu apak sederhana, namun yang dibukak tentang Isra dan Mi'raj ko ndak ado perubahan. Walaupun tidak ada perubahan, satiok tahun kito danga juo carito ko. Iyo ndak, Mak? Baa mangko kito danga, tantu jariah manantang buliah, kok rugi manantang labo. Saincik bijo ditanam, satanah labek ka gantinyo. Barakik-rakik dahulu, baranang-ranang ka tapian, basugi timbakau lunto. Basakik-sakik dahulu, basanang-sanang kamudian, barugi mangko ka balabo. Rugi awak pado malam kini sacaro fisik, sacaro waktu awak rugi. Ukuran awak lalok bagaluang, lah latiah bakarajo siang, parak laweh nan dirambah, sawah laweh nan dipangkua, mak durian gadang nan dipanjek. Ah, latiah awak siang, nan kini awak datang juo ka musajik. Tantu ibu apak Allah tidak akan pernah mensia-siakan apo pun yang kito buek pado malam kini. Ah, nan ka dapek dek awak mandanga carito Isra Mi'raj ko adalah mandapatkan syafaat Nabi. Iyo ndak, Mak? Dia muak dapek syafaat. Atu kurang ka batukuak, lamah ka balaua, sentiang ka babilai. Kok kurang ka ditukuak, anyuik nan ka dipintasi, tabanam nan ka disilami. Akolah nan kito arok, sabab nan awak ko ndak ado nan cukuik sampurno doh, Mak. Kok lai bana awak baibadaik, kadang larang jo pantang talaga pulo. Kok lai bana awak rajin solat, nan doso takakok luo. Anyo, dek karano kito ndak cukuik sampurno lah, di sikolah kito mangharapkan bantuan daripado Nabi Muhammad yang bernama syafaat Nabi. Iyo, Bu? Dalam kitab Sarafal Anam, "Arju syafa'ata min Muhammad, lau kuntu artakibul muharram." Mengharap aku akan syafaat daripado Nabi Muhammad, "Lau kuntu artakibul muharram," seandainyo awak lah talanjur malakukan doso, lah talampau mambuek nan salah, di ulah dunia ko juo, di ulah mampaturuikan hati gadang, sainggonyo doso lah takarajoan. A mangkonyo di siko lah kito harapkan syafaat Nabi. Ako sangenek, Mak, Pak, ambo baco, supayo awak tagok selo awak, indak lari pangana awak, indak di rumah hati kito. 100% awak hadapkan talingo awak ka mandanga kaji, supayo baa, iyo dapek di kito syafaat Nabi ko nanti. Iyo, Mak? Iyo. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, pado malam kini ambo baniaik, lah barapo hari ko ambo, sajak pulang dari Wali Songo, itulah mulai bacarito tentang Isra dan Mi'raj. Alun ado yang tamat lai. Sampai jam 1 mangaji, buka carito Isra Mi'raj, alun ado yang tamaik lai. Tadi siang ambo barangkek dari bawah Kayu Tanam, ambo baniaik malam kini manamaikkan carito Isra dan Mi'raj. Nan ma nan ka lalok silakan tidur, nan ma nan panek buliah pulang. Mangaji ndak ado paksaan doh. Panek den bia den pulang lai, pulanglah. Ha, jadi beko tamaik carito Isra dan Mi'raj, langsuang kito khatam dengan doa. Dengan harapan tuntuang barakaik, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah, dan barakaik daripado guru. Amin ya rabbal alamin. Patagok selo ina. Jan talampau nan manakuik. Ha, ha, buluih. Nyo carito Isra Mi'raj ko, Mak. Dapek dek ambo dalam sabuah kitab, Pamonyo siang tadi diumumkan dek pengurus masjid. Nanti malam kito beramai-ramai datang ke masjid. Peringatan Isra dan Mi'raj disampaikan dek Buya tu, ah. Sahinggonyo ibu bapak, suara penggeras lah mananguang di udaro. Sagalo kito yang mandanga di rumah, di parak, sagalo macam lah kito bakarajo. Ah, namun iblis ibu bapak lansuang nyo panggie sagalo prajuritnyo. Ah, nan kato induak angkang iblis. Oi, sagalo prajurit, lai tanga dek kalian, beko malam urang Isra Mi'raj. Jan kalian pai ka nan lain, panuahan musajik, malatui musajik dek kalian. Kalau umpamonyo baratuih urang mandanga, baribu kalian masuak ka dalam musajik tu. Manga tu, Pak Komandan? Tolong serahan jadam. Ah, jadam nan partamo, matonyo tolong pangaruhi. Jan sampai nyalang ciek matonyo, supayo nyo lalok mandanga kaji, sahinggonyo Isra dan Mi'raj ko ndak tabawa pulang dinyo doh. Ah, ko nan ma nan kanai jadam beko lalok. Ko jadam nan partamo. Hati-hati mamak jo inyiak ambo. Ya, tahan ciek mato awak. Ko dapek ko takantuak, basuah mato awak tu beko. Iyo, Mak? Awak mangaji laki tamaik, bacaramah awak agak jam satangah dulu kito istirahat. Ha, ko minum kopi awak, ko goreang dari tangan, godok beko nan ka ditutuah. Ha. Ado tu kito pulang ngaji liak. Mangaji tapul yo panek awak dia. Alah. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah, kapatang ko lah kito awali wakatu zikir patang ko. Yaitunyo ndak kito trekkan kaset ka balakang tu, kito sambuang sajo. Kalau ambo ndak salah, wakatu kito zikir kapatang ko, lah kito bukak sejarah Isra dan Mi'raj. Yaitunyo Nabi Muhammad sadang di rumah Umi Ani. Iyo nak? Malam 27 Rajab, malam nan sangat gelap gulita. Urang kapia baratuih di lua, mamak jo apak-apak. Sahinggonyo dicigok-cigok dek Abu Jahil di sela-sela dindiang Umi Ani atau Umi Atikah. Dicaliaknyo cuman urang padusi duduak mamanuang. Ah, nan kato Pak Abu Jahil, sorang juo urang tu mahnyo. Ma mamaiknyo. Nan kato urang lain, Pak Abu Jahil yo. Tapi Pak Abu Jahil yang mangecekan Muhammad di ateh rumah ko. Iyo, siko nyo mah. Ruponyo Nabi Muhammad ko, Pak, inyo dalam biliak Umi Ani. Jadi kato Umi Ani, "Wahai Muhammad, iyo Umi. Nan kini angkau lalok dalam biliak Umi, bialah Umi lalok di lua. Kok tibo urang kapia beko, pandailah Umi ka mambela. Gamang tibo, cameh pun datang nak kanduang. Nyampang ko dapek angkau dek urang kapia, malam kini angkau ka didabiahnyo. Angkau mati, sahinggonyo terputuslah Islam sampai di siko. Indak sampai Islam ko tasebar ka mano-mano doh nak kanduang. Mamana Umi, dalam biliak Umi lah malam kini." Jadi Umi, masuak Nabi ka dalam biliak. Tibo dalam biliak, Mak, dikunci pintu arek-arek. Nabi Muhammad lah mangana-ngana untuang. Dibaco-baco suratan iduik sajak saisuak sampai kini. Ibaraik jalan banyak pandakian berlobang-lobang. Dalam paruik induak 18 ari umua, ayanda lah berpulang ka rahmatullah. Sampai taluncua ka ateh dunia, 6 tahun umua, ibunda berpulang ka rahmatullah. Pindah iduik ka paman, pindah iduik ka apak, pindah iduik ka gaek. Di usia remaja, inyo bualo kambiang sabagai untuak manyambung iduik. Sampai barumah tanggo, dapek urang kayo, pitih banyak, capek lo diambiak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamanuang junjuangan awak, Mak. Alah, eh, nan ka dipikia iduik, nan jadi umaik ka dipikia kini. Alah, eh, dibaco doa lalok dek Nabi malam 27 Rajab, urang kapia baratuih di lua sadang mangapuang. Ah, doa dibaco Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Ruh alam bertubuah, langkokkan nyawo, dirikan tubuah. Samaso Adam ditampo Jibrail, rumah basir sindiran kaco, tampek Muhammad bamain-main. Lalu aku mangadap kiblat, tidur aku dan tirai kulambu Rasulullah, barakat kalimah la ilaha illallah. Mato dipiciangan, tangan dilipek ateh dado. Takalok gadang Nabi awak. Urang kapia di lua, Mak. Nan kato urang banyak, Pak Buya, yo. Kalau memang betul Muhammad di ateh rumah awak, ndak ado kito yang malihat di ateh rumah hanyo urang perempuan yang duduak bamanuang. Kito dongkak di pintu lai. Pintu tangga awak cari Muhammad, kok ado babiliak, didongkak lah pintu biliak. Awak ado. Sia manugak? Nan kato urang banyak, nyo baitu mah, Pak Bai. Bajalan ba nan tuo, bakato ba nan pandai. Yang ka urang tuo, eh? Bontengan bo. Jadi, nak bujai ko mah karang-karengkang lo, nyo ati kareh paruik badampuang. Antiangan lo, Muhammad tu paneka baliang. Biko den dongkak itu, tumbuah, eh. Antiangan den, eh. Ah, disuruah Abu Dzar mangeleang. Disuruah Abu Qatadah minta angkek tangan. Akhianyo baa lai, Mak. Ndak baitu doh, Pak Bujai. Kok ndak talok dek awak manukak pintu, rundo salawah di lua. Wak nantian Muhammad ko pilo kaluanyo. Asalnyo kalua beko awak tungkai kakinyo, inyo talambuik, diantak paruiknyo jo pisau. Dilah. Dibaralah ka buruak niaik urang kapia maso itu, Pak. Ndak ka mambunuah bana karajo, ai. Cuman, ba, Allah Maha Malindungi. Iradatullah fauqa kulli iradah. Kehendak Allah di atas segala kehendak. Wallahu fa'alu lima yurid. Allah mambuek sakandak atinyo. Ndak dapek ladak padi, ladak bilah nan babuku. Ndak dapek bakandak ati, kandak Allah juo nan ka laku. Walau sanagari urang maasah ladiang, walau sakampuang urang maasah kapak untuak ka mambunuah Nabi, namun ibu bapak, sahalai rambuik indak ado nan putuih, salampih kulik indak ado nan gores, kalau Allah yang malindungi. Ini Nabi lemak lo. Angkapi lah kok kuok dua. Wah. Ngamuk malam-malam. Alai marundu Nabi lalok kiro, eh. Ko lah hebatnyo Allah, Pak. Ah, dalam Nabi takalok gadang turun perintah dari Allah kepada Jibril, yaitunya malam 27 Rajab, malam yang sangat gelap gulita, malam bakulajik bakato urang kini. Ah, nan kato Allah kepada Jibril, "Ya Jibril, ya, hari ini anda turun ke permukaan bumi. Ada apa, ya Allah?" "Muhammad, hamba-Ku, banyak." Inyo bersedih, jiwanyo merana, batinnyo tersiksa. Inyo sudah kematian istri yang tercinta, inyo sudah kematian paman yang paling bagak, tambah inyo dikaja-kaja urang kapia kini. Iyo bana hancua luluah hati Muhammad kini, wahai Jibril. Tolong japuiknyo malam kini. Bawoknyo raun keliling-keliling dunia, gembirakan jiwanya, senangkan hatinya. Bawa Muhammad malam kini, wahai Jibril, raun keliling-keliling, bawok manembus langik tujuah pangkat, bawoknyo mampir ka sorga, bawoknyo ka neraka. Terakhir, wahai Jibril, tolong bawa Muhammad itu menemui saya. Ko hebatnyo, Bu. Disadiah bana junjuang kito, Allah langsung hibur. Ko awak sadiah, sia ka mahibur, Mak? Sakik sia ka maubek? Sadiah sia ka mamujuak? Tah lah ka disabuik. Ina, ado yang berduka ndak? Berduka. Lagu Rhoma Irama, ya. Ha. Jadi, nan Jibril ko patuah. Sabalumnyo manyapuik Nabi Muhammad ko, Pak Bu, nyo malayua ka sarugo lu. Ngeng, tam. Tibo sarugo. Ketok pintu. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kaifalu ya Jibril? Apa kabar?" "Kabar baik. Wahai malaikat Ridwan, nanti malam jam 12 ka ateh, Nabi Muhammad akan mampir di surga. Tolong parancak sarugo seindah-indahnyo. Sarugo tolong dibaguskan, bidodari tolong babadak taba-taba, bagincu taba-taba. Ha. Yo. Malaikat Ridwan patuah. Ado lapan pangkek sarugo, Mamak. Malam 27 Rajab tu yo diperindah. Ibaraik marapulai ka naiak ka rumah gadang, Mak, Sutan Bagindo jadi minantu. Ha, sainggonyo tonggak nan lah puda, Mak, dicat. Digerendo sabalik. Akolah renovasi, sorga diperindah. Nan bidodari lah siak lah bagincu. Badak lah dipupuanyo lah kalua mantuak, mancik kalua di tapuang. Katiak lah batembak jo manyarus. Wah, ka indak lah, Pak, Nabi awak ka datang ka sarugo. Lah sudah lapor, Jibril tabang ka naraka lai. Ngeng, tap. Tibo lo narako. Tong, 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 tong. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kaifal ya Jibril? Apa kabar?" "Kabar baik. Nanti malam Muhammad akan mampir di neraka. Tolong, wahai malaikat Malik, neraka dipagarang apinyo. Sagalo azab pasang." Oke. Ke Malik ko lah sibuk lo. Tujuah nako. Pompa. Sahinggonyo api nako malam 27 Rajab tu mamang kapupuang gadang. Aso itam. Sagalo azab dipasang. Ado urang nan sadang manguntiang-guntiang lidah. Ado ibu apak nan mangaruik mukonyo jo kuku tajam. Ado nan manutuah kapalo jo palakak basi. Ado nan paruiknyo sagadang uduang marapi malatui kalua ula jo kalo di dalamnyo. Sagalo azab, ado urang padusi nan digantuangan kakinyo ka ateh, Mak, kamudian dilakak jo basi angek. Ado rambuiknyo urang parampuan ko yang dililihkan sakujur batang tubuahnyo. Berbagai macamlah azab dalam neraka di malam 27 Rajab dipasang kasadonyo. Tapi kabuka tu, 17 pamandangan. Kuampik nan pulang ini nak, nak. Cibianyo lah. Kuampik mamalak den tak je. Memang ngaji nanti. Saya sakali ya, Mak. Apa ado berkah. Mandanga surah Milih ko pahalonyo paliang gadang. Ado ceramah urang kini ko nak ina-ina. Ceramah biaso sajo di bulan Carai, ndak di bulan Rajab ko lah. Paiak ka surau mandanga kaji. Ah, tu mandanga ceramah Samirai lah kini. Labiah gadang pahalonyo mandanga carito Isra dan Mi'raj ketimbang dengan mendengarkan ceramah biasa. Ambo buya dulu, Mak, bapasan ka ambo dulu. Ku Imam, iyo buya. Bisuak ko tibo bulan Rajab, ado urang yang tarati ati untuak maundang ceramah. Baa kabaan Isra Mi'raj ko iyo, jan sampai dibatal-batalkan. Jan digeser-geser. Kok kadang-kadang lah bakuak tanggal, lah pindah lo ka nan lain. Alah banyak carito nan ka dibuek. Ah, tu lah di buya pasan ka ambo dulu. Jadi, ina-ina, jo mato takantuak awak mandanga kaji Isra Mi'raj ko, baa tu. Kok ado pina pinggang lah mulai taraso, carilah tonggak. Ha. Ha, carilah bagai tu. Awak lah gaek-gaek balai. Tulang lah layu, mato lah kabua. Yo, ina-ina. Kok duduak lah suko maunjua. Urang katuju nasi, nyo bubua. Alah. Awak mandanga kaji jo ni, eh. Ha, cari tonggak. Bae lah. Teropol itu lah kini mah. Woi, si anu tu walaupun gaek, tasanda dengan kaji. Taruih? Taruih, nah? Iyo. Jadi, ibu bapak-bapak, karano lah lapor ka sarugo, lah lapor ka narako, Jibril langsuang tabang ka parmukaan bumi. Ngeng! Tabanglah Jibril ka dunia nangko, manyisiak-nyisiak awan, kuek maninggi, wek manganda, tajun langsuang ka kota Makkah, tabang ka ujuang lalu ka pangka. namun Nabi Muhammad tidak ditemukan. Ndak suo doh junjuangan kito ko. Dek karano ndak basuo, lapor ka Allah. "Ya Allah, ya Rahman." "Iyo, Jibril." "Di ma nyo Muhammad tu lalok, eh? Suo ambo doh." Nan kato Allah, "Wahai Jibril, iyo, kalau anda pengen mencari hambaku Muhammad di mana tidurnya, angkau caliak sajolah cahayo yang sangat tarang, yang mantak dari nagari Makkah. Nyo tabuak langik tujuah pangka, sampai ka tiang aras. Angkau iriang jo cahayo tu, ah. Di ma cahayo tu habis atau tatubuak, maka di sanalah Muhammad hambaku tidurnya." Dicaliak dek Jibril. Satantang nagari Makkah, Mak, manembak cahayo tarang. Cuih. Cuma sinar lanser tadi. Tabuak langik dia. Diiriang cahayo tu, Mak. Batanang-tanang Jibril mairiangkan cahayo sampai ka bawah. Batanang-tanang. Tak. Tatumbuak di rumah Umi Ani. Dibukak atok, drap, atok tabukak. Nampak Nabi Muhammad tu sadang nyenyak tidur. Tamanuang Nabi, Jibril manjadi, "Ndeh, Muhammad lah. Bana cahayo. Tabuak langik dia, awak yo." Eh, Nabi Muhammad ko yo bacahayo tubuahnyo mah. Abang dahulu mangko ikamat, takabia awak sumbayang, bacahayo tubuah Muhammad, ka ateh langik lalu mambayang. Anta Samsun, anta Badrun, anta nurun fauqa nuri. Nabi Muhammad ko cahayo badannyo, Mak, bagaikan cahayo matoari. Cahayo Nabi Muhammad itu bagaikan cahaya bulan. Cahaya Muhammad itu di atas segala cahaya. Ndak ado cahayo yang mampu manandingi cahayo junjuangan kito. Ako yang dikatokan Nur Muhammad. Awak lai bacahayo lo tubuah awak? Amuih, ye. Balai, nan cahayo Muhammad tu, Pak, Bu. Kalau kito, nan satiok Muhammad kan ado dek awak. Kan marabah makan padi, antah kok marabah makan buah sikaduduak, bukan di Makkah Muhammad mati, antah kok kini sadang duduak. Kalau duduak Muhammad tu di awak, mamak jo apak-apak, kito akan bercahaya. Wajah akan berseri, artinya adalah sanang urang mancaliak wajah awak. Walaupun buruak bantuak nan bara, nak pueh mato mamandang. Sakali basuo nak pengen duo, duo nak pengen tigo, Mak, dari jauah makin mandakek. Ako rasio Nur Muhammad nan nyalo dalam wajahnyo. Kadang urang ka indak, muak di urang mancaliak. Alah tibo muko bangkak kalang. Alah. Ako Nur Muhammad ndak picayo, iduik Nur Muhammad tu. Yo, Ina. Oh, Ina. Eh, lalok jo, Ina. Ndak lalok dah, ya. Jadi, Jibril ko turunnyo ka dalam biliak Umi Ani, nyo ambiak Nabi Muhammad ko, Mak, nan sadang lamak lalok. Dibaok turun ka ateh. Kama turun, Ina? Ka ateh turun. Awak ka bawah, turun ka ateh. Alah. Lain kiramainyo. Ba mangko ka ateh, Mak, ka ateh atok maksudnyo. Ba mangko ka ateh atok bana junjuangan kito ko dibawa turun oleh malaikat Jibril. Di siko ado rasio yang terkandung, hikmah yang tersembunyi. Ha, hikmahnyo, Nabi Muhammad ko nyo ka mambawa agamo Islam. Masyarakat Makkah di masa itu adalah dalam kegelapan, zulumat namonyo. Mangkonyo Nabi ko, ibu apak, Isra dan Mi'raj, yakhruju minaz zulumati ila nur, mengeluarkan orang di alam zulumat kepada alam nur, daripado indak tantu dengan Allah, kenal dengan Allah. Ako labiah ibu apak-apak, mangkonyo ni mari buek turun ka ateh, karano Islam yang akan dibawa. Islam adalah agama yang tinggi. Al-Islamu yu'lu wa la yu'la alaih. Baramulo Islam ko agama yang paling tinggi, indak ado agamo lain yang mampu untuk maninggilinyo lah. Baruntuanglah urang yang sampai Islam ka badan dirinyo. Kadang-kadang mama-mama jo apak-apak, bara banyak umaik manusia di permukaan bumi, jutaan. Tapi Islam ndak sampai ka hadapannyo doh. Jangankan di lua nagari, Mak, di Sumatera Barat pun ada orang-orang yang tidak sampai Islam ka inyo. Ndak tantu nan Islam tu inyo. Tu bagian daerah ka ilia, daerah Jambi, Muaro Tebo, tu banyak ibu-ibu apak-apak orang yang tidak kenal dengan Islam. Ah, namonyo urang kubu. Tantu tu nan lahia. Kuatinyo iduik. Sumbayang indak, puaso ndak manginyam, aurat ndak batutuik. Pai ka pasa sakali-sakali, Mak, disita sagalo nan ado. Ndak amuah diagiah, diantai pisau. Ako lah ibu apak, Islam ndak sampai ka inyo. Sahinggonyo halal jo haram ndak basisiah, sah jo batal indak basisiah, Mak. Samo data sawah jo pamatang. Alhamdulillah, awak lah kenal dengan Islam. Islam yang mendidik awak terhadap perbuatan yang baik. Ako lah, Mak. Dibawo dek Jibril tabang, ngeng, naiak ka ateh. Dicaliak jam dek Jibril. Alun lai pukua 12 tadi. Perintah Allah, "Wahai Jibril, yo, tolong Isra dan Mi'rajkan Muhammad itu jam 12 ka ateh. Dima manusia labiah lalok. Jan sampai tahu manusia agak sorang. Jangankan orang lain, keluarga Muhammad itu sendiri, jangan sampai tahu bahwasanya Muhammad itu aku Isra dan aku Mi'rajkan," kata Allah. Di ari pukua 9.30, sanjo di. Perintah lapeh ka 12 salam alai. Dilapehan Nabi awak ko di Jibril. Tibo di bawah Nabi awak tatagak. Lansuang tasintak. Tadi lalok dalam biliak, baa mangko tibo di lua? Mano lua mato Nabi Muhammad ko? Ma den ko. Yang kebetulan malam 27 Rajab, rundo urang duo urang. Sia nan rundo, Mak, di kalangan Islam diperintahkan untuk ronda. Yang pertama Hamzah, yang kedua Ja'far. Ruponyo urang baduo ko sadang patroli. Suasana angek akan terjadi pembunuhan. Sagalo suduik lah baisi, sagalo kelok urang lah tagak mamatuang maintai junjuangan kito. Ah, nan baduo ko sadang patroli. Nampak Nabi awak ko jalan sorang deh. "Hei, Muhammad! Kama yo malala buai lah malam. Urang kapia berkeliaran kini ladiang tajam di tangannyo. Angkau ka dibunuahnyo, wahai Muhammad. Jan malala yo. Nah, pai jo kami." Dibawolah junjuangan kito ko dek urang nan rundo baduo ko, Mak. Malam 27 Rajab, sanjo, yaitunyo ka Hijir Ismail. Ha, ko. Hijir Ismail tu di sampiang Ka'bah. Ha, ko Hajar Aswad, batu yang sangat hitam. Batu ko saisuak dalam sarugo lataknyo, pindah ka dunia. A namo batu ko saisuak, Mak? Hajratul Bait, batu yang sangat putih jernih. Di sarugo lataknyo, baa mangko sampai ka dunia, Mak? Tobat Nabi Adam sudah diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Tando bukti diterima, Mak, basyariat, bahakikat. A syariatnyo, diperintahkan Nabi Adam untuk mancium batu Hajratul Bait. Setelah dicium dek Nabi Adam, pindah doso Nabi Adam ka batu tu. Barubahlah batu tu, Hajratul Bait, menjadi Hajratul Aswad, batu yang sangat hitam. Baa hitamnyo, model kupiah ko hitam bakileknyo. Setelah dicium dek Nabi Adam, pindah doso ka situ sadonyo. Akhirnyo, ibu bapak, batu tu dipindahkan ka nagari Makkah, dilatakan di sampiang Ka'bah. Bakaja urang pai mancium. Tapi dalam kitab, untuk mancium Hajar Aswad tu, ibu bapak-bapak, barek rintangan. Kalau nak kuaik fisik awak, amuah lo balapak pangka talingo ka di siku. Mau nak kuaik, ha? Ni, Pak, mangkonyo ado keringanan. Ketiko kito melakukan tawaf, mulai start, Pak. Baco awak tasbih. Subhanallah walhamdulillah Wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah. Wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Tibo di Rukun Yamani. Suduik ko Rukun Yamani ni, Mak. Baranti awak. Dibaco lah, bismillah, Allahu Akbar. Ndak buliah madok mode ko doh. Kalau madok mode ko tawaf, batal tawaf awak deh. Hanyo, bismillah, Allahu Akbar. Langsuang, Rabbana atina fid dunya hasanah. Sampai tamaik. Alah tibo beko di suduik Hajar Aswad, baranti lo baliak. Di mode ko lo, bismillah, Allahu Akbar. Di takakuan, lah samo wak mancium Hajar Aswad. Walaupun fisik awak ndak mampu, ado keringanan karano memang iyo angok tantangannyo, mangkonyo dari jauah, bismillah, Allahu Akbar. Lanjutkan, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, tujuah kali putaran. Ndak ado mamak pi umrah, pi haji. Tu pi umrah tu, haji tu, baraja dulu. Urang umrah, awak umrah lah, nan tantu kan kajuannyo. Urang ngamui iyo. Hati-hati awak mamiliah urang-urang pambimbing umrah, ndak sempurna umrah awak. Nah, cari urang yang master. Nah, itu mah karajonyo mah, supayo sempurna ibadah awak. Tantu dinyo andaknyo lokasi-lokasi yang mustajab. Di kaliliang Ka'bah ko, mah, ado tampek-tampek yang mustajab ketiko kito berdoa. Ambo jo Buya pai dulu, Mak. Tahun 2012, Buya yang mangkuik ambo. Ambo kan Buya sayang nak ambo. "Imam." "Iyo, Buya." "Uri paspor." "Ka ma tu, Buya?" "Umrah." "Ni ambo dak piti tu, Buya." "Uri dah." Nah, uri paspor, barangkek umrah tahun 2012. Wakatu itu umrah 17 juta ni. Tapi ambo ndak ado mayie dek, Buya nyo nyasaiannyo. Ha, itulah alhamdulillah. Barangkek Buya, Mak, tapijak tanah suci. Jadi, mangkonyo, ambo salalu patuah dan taat ka Buya, walaupun nyo lah tiada. Kajinyo baulang-ulang ka urang banyak. Ndak dapek kaji Buya banyak saketek, ambo ulang-ulang ka urang banyak. Aduh, supayo ndak mangalu jo pahalo ka Buya. Supayo ndak diangkek jo darajat Buya di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, kaji nan banyak saketeknyo di ambo untuang barakaik. Iyo, Ina? Oh, Ina? Ha. Di siko pintu Ka'bah. Dari emas 24 karat. Siko namonyo Multazam. Multazam itu adalah di bawahnyo Telaga Zamzam. Di doa siko ciek. Di Multazam ko doa yang paling mustajab. Siapa orang yang berdoa di Multazam, maka doanya dibawa oleh malaikat 70.000 orang malaikat yang mahantaan ka hadirat Allah. Siko ciek lai. Antaro pintu Ka'bah dengan Multazam, di sinan doa tajam lo ciek lai. Ambo dulu Ina, pangalaman yo. Ambo kan dak talok pikiran ambo doh. Ambo mental ambo kan lamah yo, Ji. Icik-icik buah surang. Wah, buah sumbayang luhua lah. Pas urang, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Cibo lo marompek. Ndak tembus nyo, Bol. Yo bana baitu urang awak ngenek. Mati deh nyo. Akhirnyo ambo mundur ka balakang lai. Sudah tu, ambo cibo lo maulang baliak, ambo tagak mamatuang lah, ndak talok dek ambo deh. Lamah lah mental. Cibo masuak liak. Ndak yo tembus dek ambo ni nah. Urang gadang-gadang rapek tu, rapek mamangarik. Kironyo ambo pai ka hotel lai. Tamui Buya. "Buya." "Yo, Ngku Imam." "Dek ambo cibo tadi pai ka Multazam mandoa, Buya, ndak tembus dek ambo deh. Tolong antaan ambo, Buya." Pi ambo jo Buya nyo, ndak ado urang lain dah. Sagalo ambo, sagalo ambo ko. Jadi, urang lain nyo ambo antaan ka situ, apo lagi Ngku Imam. Jadi, lansuang beko ambo pai jo Buya. Ruponyo di Buya ko bagantuang sulang Ngku Imam di tangan kida ambo. Di basigantuang ambo jo pangkalangan Buya. Ndak ambo tangga-tangga tu. Buya ko lamah model tu. Oh, masuak ini, ayolah, lai lo kirameknyo. Awak sorang lah tembus tu. Awak nan jadi baban yang si bisa diantaan ka situ. Sampai ambo tibo di Multazam, kecek Buya. Kalau tibo di Multazam, ko Angku Imam, bapuruan kapalo Angku Imam ka situ. Sap! Tolong badoa sakali. Baco doa, jan lamo-lamo bana doa. Kalau lamo-lamo badoa, digang urang galakang, disintak ai. Ambo siang doa. Ha, doa ambo baco ni tigo ni, kancang-kancang ni. Ha, doa ambo, "Ya Allah, ya Tuhan, kuaik iman, tinggian saba, murah rasaki." Ha, lah. Kemudian awak kalua lai. Ha, tu mundur balakang sumbayang duo rakaat. Ha, dah tu baru pai ka Maqam Ibrahim. Maqam Ibrahim tu nyo ina tapak Nabi Ibrahim wakatu mambina Ka'bah. Ha, dibuek gubahnyo. Ha, tu pintu rasaki tu. Kalau ado ina-ina, apak-apak ambo pai umroh, nanti di Maqam Ibrahim tu jan sampai lupo awak mamintak rasaki di sinan. Ya Allah, manuruik kaji nan basuo jo buya-buya manyampaian iko lah pintu rasaki. Tolong bukan rasaki ambo tu nah lah setelah ambo tibo di kampuang halaman. Tigo mintak. Kuaik iman, tinggi saba, murah rasaki. Lah, mah. Ndak paralu nyo banyak doa, kadang. Kalau lah ado nan tigo tu lah salamaik, mah. Ko iman kuaik, sumbayang ndak mau tingga. Puaso ndak mau umpang. Di ma urang wirid awak tibo, di ma urang zikir awak datang, ko panggilan iman ko. Kalau lah iman yang berbicara, amak-amak, di sabaliak dapua masajik ko, ndak akan pernah kito masuak ka masajik tu. Ha, tu, karano iman ndak ado nan maelo. Iyo ndak? Tapi kalau iman, duonyo deh. Di bukik paliak aja. Lauik dirananginyo kalau iman yang berbicara. Ako kito minta iman ka Allah kuaik. Duo lai. Saba tinggi. Kalau lah saba awak mamak manghadapi manusia, baik ujian Allah, baik cubaan Allah, ndak ado awak nan karuik kaniang manjalani kahidupan tu lah. Wak jo galak mani mancari urangnyo. Disakiti wak di urang, wak galak inyo. Diniayo wak di urang, wak galak inyo. Ndak paralu wak bebo. Ako, ko saba tinggi namonyo. Wak ka indak. Saba ni lah tu. Sangenek-sangenek maupek, sangenek inai malaciah. Paralu nunggu bara kito lai mamak diujian oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ako minta, minta, minta ka Allah, kuaik iman, tinggi kesabaran, murah rasaki. Lah di situ. Nan tahajud ni nak di rumah beko, duo rakaat. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Ya Allah, ya Tuhan. Kuaiklah iman ambo, ya Allah. Jan Engkau cabuik iman ambo, ya Allah. Iman yang telah Engkau berikan kepada ambo, ya Allah, jan Engkau cabuik, ya Allah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ya Allah, hidayah yang Engkau turunkan ke dalam hatiku ini, ya Allah, jangan Engkau cabut kembali, ya Allah. Hidayah nan lah masuak ka ati awak nan paliang dalam, sahinggonyo awak taat baribadah, jan sampai dicabut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Minta kepada Allah. Alai, ya Allah, bagi ambo kesabaran yang kuaik manghadapi rumah tanggo, manghadapi anak bini, manghadapi penghidupan yang begitu pahit, ya Allah, agiah ambo kesabaran. Kadang-kadang ditanam lado, ditanam bawang, ditanam padi, banyak serangan hama, ya Allah, agiah ambo kesabaran. Ya Allah, mudahan rasaki ambo tu nan lah, tapi nan halal ni. Kalau nan tigo ko lah salasai, mak, manyalasai iduik awak di dunia sampai ka akhirat. Taruih, siko Hijir Ismail. Banaian badindiang, mak, jo tembok saukuran satinggi dado. Ah, ko pincuran ameh, cek siko. Ah, di bawah pincuran ameh ko, doa mustajab tu. Kalau urang India, urang Eropa, mak, pai nyo ka Makkah umroh tu, nan dikajanyo cuman duo. Ah, nan duo. Nan partamo mancium Hajar Aswad. Karano urang India nyo tahu batu ko di kampuangnyo turun saisuak. Sahinggonyo urang India ko nan paralu nyo mancium batu ko. Kemudian di bawah pincuran ameh. Itu, katiko ambo pai umroh dulu, Ina. Yo, yo, bantuak itu urang manangih di sinan. Awak manangih bukan dek sadiah ati awak, dek mancaliaknyo manangih, manangih lo awak ni. Alah, alah. Takah tu urang manangih di bawah pincu danami tu, ah. Doa paling mustajab di sinan. Jikok ado kito panggilan nanti ka Makkah, umroh ataupun haji, nah, bukan dek pitih banyak, bukan awak urang kayo, tapi panggilan Allah. Kalau Allah nak maimbau, ndak bapitih juo inan. Tapi kalau Allah nak mamanggia awak doh, urang kayo marindak awak, ndak tapijak tanah suci di kito doh. Ah, kito bermohon kepada Allah, sudah azan, nah, ina, doa supaya capek ka Makkah. Sudah azan, nah. Dirapek doa sudah azan. Allahumma rabba hazihid da'watit tammah wa salatil qaimah. Sampai tamaik, nah. Alah tamaik doa tu, lansuang baco doa mintak capek ka Makkah. Ah, doanyo, Allahumma ausilni ila Makkatil Mukarramah wal Madinatil Munawwarah wa li adi haji wa ziyarati qabri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigo kali baco doa tu. Satiok azan, awak baco doa tu. Ambo dulu dek rindu maina-ina ka Makkah tu. Oh, ambo tutuah baco tu. Alhamdulillah, ado-ado jo jalan pai ka Makkah. Ndak bapitih ambo ka sumbayang pai ka Makkah tu, Ina. Ndak bapitih. Tapi alhamdulillah, mungkin itulah jalannyo tapijak Tanah Suci. Antah pabilo maso katiko ka tapijak Tanah Suci dek awak, walau umrah, walaupun haji. Mangko maniak awak tuntuang kito tapanggia ka sinan. Amin ya rabbal alamin. Kita doa samirai. Tu nan rantiang-rantiang kecek ngku tadi mah. Nyo sampai batang, do rantiang. Lurik juo. Jadi, ina, dibawolah junjuang kito ko lalok dek urang nan baduo ko tadi, ka Hijir Ismail nan ambo baco tu, ah. Lalok Nabi batigo di lokasi tu. Cuma lalok urang batigo ko ndak ado nan samo doh, Pak. Babeda model laloknyo. Kalau Nabi Muhammad nyo lalok di tangah. Hamzah di siko, Ja'far di siko. Nabi Muhammad laloknyo, Mak, mairiang kaki jo tangan taunjua kaduonyo lapeh. Ko junjuang kito laloknyo. Laloknyo mairiang, tapi tangannyo taunjua lapeh jo kaki ka bawah. Beko ambo maknakan beko, a maksudnyo, a maknanyo. Kemudian Hamzah, baa model laloknyo, Mak? Kaki kidanyo nyo naian ka pawo Nabi. Tangannyo mode ko. Tangan suok tampeh mode ko. Di mode ko posisi lalok Hamzah. Nantang, di mode ko nyo ko, ko ditagaan mode ko jadinyo. Jadi kaki naiak ka pawo Nabi, tangan kociak, kociak. Kalau Ja'far, laloknyo ama ina-ina, inyo malurian badan lo congko Nabi Muhammad, tapi nan tangannyo di bahu Nabi, nan tangan suok di siko. Tapi kakinyo manginjai, kalau Nabi luruih kakinyo, kalau nan Ja'far manginjai. Aman iko posisi lalok yo. Kito mano ciek-ciek? Mak tantu lo awak samire ko. Nabi dulu. Nabi Muhammad laloknyo mamak jo apak-apak, mangadoknyo ka Hamzah, mangalakang ka Ja'far, posisi laloknyo taunjua lapeh tangan jo kaki ka bawahnyo. Artinya adalah Nabi Muhammad nan partamo nyo sarahkan untuang kapado Allah. Ndak ado yang akan melindungi terkecuali Allah. Ndak ado yang akan memelihara terkecuali Allah. Tawakal 'alallah. Sabulek-buleknyo saran darinyo kapado Allah Subhanahu wa Taala. Nyo unjuakan kaki jo tangannyo, nyo ndak takuik jo siapo-siapo sajo doh. Kalau Allah yang melindungi, ndak ka babaa awak doh. Maadoknyo ka Hamzah, Hamzah ko apak tibo dinyo, Ja'far saudara jatuahnyo. Nyo maadok ka nan gadang, nyo ka lakangi nan ketek. Ado, menghormati orang yang lebih tua dan menyayangi orang yang lebih kecil. Ka nan tuo hormaik, ka nan ketek kasiah. Kalau ndak bantu itu, mak kecek Nabi, "Man lam yarham saghirana, wa lam yakbir kabirana, falaisa minna." Bahaso awaknyo kecek Nabi, "Siapa orang yang tidak menghormati orang tua kami tidak menyayangi orang kecil kami, maka lepaslah orang itu dari umaik kami," nan kecek Nabi. Jadi, kalau ka nan tuo ndak hormaik awak, ka nan ketek awak ndak kasiah, lah putuih tali bakarek rotan kito jo junjuangan. Banyak bana mai pado awak taratik jo manjadi, indak ado lelo sopan ndak tabao. Awak ongeh takabua datang, mak, putuih tali jo Nabi Muhammad. Banyak. Iyo, kito urang baradaik, apolagi kito urang Minangkabau. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Si muncak mati tarambau, kapalak mambuek ladiang, luko lah pao kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau, sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Sarak mangato, adaik mamakai, undang-undang mairiang di balakang. Culiak tabang ka samak, dari samak tabang ka laman, basuo di tanah pato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak turun ka ponakan, pusako nan mudo ka mambao. Rancak nagari di nan tuo, rancak tapian di nan mudo. Ikolah urang Minangkabau, mamak, raso jo pareso, taratik jo majeli, lelo jo sopan memang tapakai di Minangkabau ko. Mangkonyo nan Minangkabau ko hebat adaiknyo, mak, dunia yang maakui. Cuman kini baa lai, sekedar filsafahnyo, sekedar pantun mamantun, pasambah jo pasambahannyo. Minangkabau, Minang abih, tingga kabau bagalau di tangah padang. Iyo ndak? Caliaklah parangai anak-anak mudo kito kini. Ndak ado ragu maragui. Kaca langan lah balangan, kaca batin nan babati, awak santiang nanyo urang. Sahinggonyo mamak ndak ado sawah bapamatang. Mamak diago bacakak ka laman, ayah diago batinju dalam sawah. Ko lah model zaman kini, mak, lah rusak ancur Minangkabau ko. Wajar sekitar 6 tahun yang silam, Pagaruyuang anguih tapanggang di si Jago Marah. A nan sabananyo, nan lahia manunjuakan ka nan batin. Aduh, Minang tu lah dimakan api, adaik Minangkabau lah hanyuik di adat urang jahiliah datang dari barat. Sahinggonyo kini, antah awak mancaliak parangai anak mudo-mudo. Ambo kan urang pagawo, Ina. Ambo kalau bagian di Paninjauan, kecek urang ambo buya gaul. Baa mangko buya gaul? Ambo bagaul jo masarakaik. Duduak di lapau maota-ota, jo pareman ambo bakawan. Ndak ado doh, di Padang Magek namo takah tu yo. Sia jo pareman, ambo tetap pergauli. Ali caliak-caliak parangai anak mudo tu, iyolah, tah ka dibaco. Akolah adaik nan labiah. Iyo dak? Sabulan jaraknyo Minangkabau tapanggang, mak. Nan kayu baringin di kota Batusangka tu dakek lapangan Indo Jelito. Ditembak, dipatuih, mak, saka dahan ka bawah. Sairiang rumah gadang anguih tapanggang, mak, kayu baringin saka dahannyo. Padohal di Minangkabau, nan kayu gadang baringin tu, mak, yaitunyo urek tampek baselo, batang tampek basanda. Nan daunnyo tampek balinduang wakatu ari paneh, tampek bataduah wakatu ari ujan. Pai tampek batanyo, pulang bakeh babarito, kusuik ka manyalasai, karuah mampajaniah, kolah niniak mamak di Minangkabau. Cuma dek mamak, nan baringin tu lah dilaga dipatuih. Adonyo. Banyak kadang-kadang tungkek mambawo rabah. Arok manjadi datuak mamak untuak ka manjua arato pusako. Tapi ndak siko doh di kampuang ambo. Siko ndak tahu ambo. Kampuang ambo kito tanam lah tu. Ayo, arok ka datuak nyo, bisa manjua arato pusako ko. Kaponakan mak dimakan nyo sado e. Kalau nak ka balabo nyo ndak tibo, kalau nak untuang nyo ndak datang doh. Tadanga jo bangi doh, babo mah, kulera bajago mah. Tapi memang kanyataan takah tu. Kadang-kadang awak lah datuak pangulu pucuak, nan bapidato ndak pandai. Kana guno awak jadi pangulu ko ndak pandai bapidato? Ako banyak di kampuang ambo. Ah, kadang disuruah lah baraja dalam rumah. Barajalah awak. Sebab pasambahan tu kok dapek doa, banyak kata-kata mutiara, nasihat di dalamnyo. Ah, samantaro awak ndak pandai itu caniak lai. Hanyo ditanyo pakaro datuak, nyo jawek sajo jo batua-batua. Kalau pasambahan, ah, lu pasambahan, kalau batuak lu. Ah, itulah mamak. Ah, namonyo kok, itu lai nan baa bana. Nan bedonyo mamak, kini banyak tajadinyo. Ah, tu, ko nan baringin gadang ditembak patuih, mak, sakah dahan ka bawah. Ibarat Minangkabau, Minang abih tingga kabau. Mangkonyo paralu juo mandanga kaji Isra Mi'raj. Wah, Nabi Muhammad nyo maadok ka nan gadang, nyo mangalakang ka nan ketek. Nan ketek, saudara jatuahnyo Ja'far, nan gadang apak jatuahnyo. Ako hikmahnyo. Hikmah nan kaduo, Pak, Bu, Nabi Muhammad maadok ka nan gadang, nan gadang akiraik, nyo kalakangi nan ketek, nan ketek dunia. Nyo kan baliak. Baduo nan ngenek, kalakangi nan gadang. Ko duyang, alun tantu di ka siang, alun tasingik matoari bagageh kalua rumah. Dima rumpun sinan mangake, dima daun sinan mancotok, unjua aja ilia jo mudiak badolang di kampuang urang. Siang bapaneh, malam barambun, sarik ditangguang badan sorang, dak jo sia awak ka baiyo doh, samato-mato mangaja dunia ini. Akiraik lah kadok talengahi. Sumbayang ndak talakik, zikir ndak tabedo, sumbayang lah di ujuang wakatu, ndak talakik awak mangaja akiraik, dek ulah mangaja dunia tu. Ah, badoe nan ketek bakalakangi nan gadang. Ko dapek bandanyo, iyo maadok awak ka nan gadang. Ko ndak ka mano Nabi bana indak malah mairing-iring awak, nan paliang bauntuang manusia tu, ah. Dek ulah mangaja akiraiknyo, dunianyo ndak pernah terabaikan doh. Dek ulah mangaja dunia, akiraiknyo ndak lo pernah tingga doh. Ko manusia nan paliang bauntuang. Ina, di siang lah latiah ni ina ambo ka parak. Tajak cap buayo nan baikuang ka parak. Bakopi sagalo macam lah, bakunsi ka Ibu Ansang. Malam ado pangajian, awak datang. A namo tu? Dek mangaja dunia, akiraik kito ndak tingga. Ina, kina siap barakopi, siap basiang lado. Pulang dari parak, alah latiah, wirid urang malah tibo lai. Rugi awak. Sakali sabulan ado pangajian, ndak bisa awak maluangkan waktu awak. Sabulan lamonyo tunggang-tunggi awak mancari piti, ma ka balanjo. Sudah dikaluan lado dalam parak, kopi dalam parak, diangkuik ka Padang Panjang. Kini satu kali dalam sabulan luangkan waktu awak untuak ka masjid. Ko namonyo apo? Dek mangaja dunia, akiraik ndak pernah tingga. Ina, bisa awak maman tu? Insya Allah. Mudah-mudahan, ina. Dek mangaja akiraik, dunia awak ndak lo tingga ni, ina. Kadang-kadang ado lah, Bang. Nyo laki tu, yo, dak paralu je dah. Ha, masalahnyo ko tu nah lah. Razaki tu nah lah, matu namo dah. Bausaho tetap. Ha, namonyo, awak mangaja dunia, tapi akhirat ndak tingga. Mangaja akhirat, dunia ndak lo tingga dah. Kalau Nabi mangatokan, Pak, "Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu gadan, wa'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan." Baramallah kamu untuak akhiratmu, nan kato Nabi, seakan-akan kamu mati bisuak pagi. Jadi, kalau untuak akhirat awak bakarajo ina, sumbayang tangah malam ko, Allahu Akbar. Iyo, awak sungguah-sungguah mambaco Al-Fatihah. Awak elok-elokan bacaan awak, rukuak jo tagak kito sampurnakan, rukun 13 lah kito kupas sadoalahnyo. Sado salam, bermohon awak kapado Allah untuak dunia awak. Iyo bana batua-batua baribadah awak, baa mangko tagak tu, bisuak pagi angok ka putuih dari tubuah awak. "Wa'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan." Dan beramallah kamu untuk duniamu, lah kato Nabi, seakan-akan kamu hidup buat selama-lamanya. Dek ka lamo iduik mangko tunggang tunggik awak. Nah, lamo, salamonyo iduik, ha. Bana ka tunggang tunggik awak. Pukul 8 lah barangkek. Tangah ari lah istirahat. Dikaja jo manjadi rumpuik ka sakaruang. Wah, yo, yang pikui ka makan, wah. Beko ari kapatang saling satangah 5, wah lah kalua kunsi, kalua jo julo, kalua jo parak. Dikaja lo manjadi rumpuik ka tigo karuang lai. Wah, indak lah. Awak iduik salamo-lamo mah. Beko pulang ari lah pukua 6. Mandi, solat magrib, zikir sabanta, isi paruik nan litak. Sudah ditundo lo ka rumah sate ka Padang Panjang lai. Sampai pukua 12. Memang ado urang yang mancubo takah tu, Ina-ina. Di ma tu ndak baco daerahnyo tu. Dek iyo nyo maanggap iduik buek salamo-lamonyo, iyo tunggang tungginyo. Ado tu kawan ambo urang Jawa. Pagi tu ah, tapi manyabik padi lah, bakuli lah, macam lah. Abih ko dapek istirahat, ko jam 2 leh tu ah, urang istirahat nyo istirahat lo. Nyo kaja manjurumpuik ka sakawang lo. Ah, tasada. Ulang lo kajo malawik padi buliah. Abih ko lah sore tu ah, dikaja lo ka duo kawang lai. Abih ko dipakulian lo padi pulang. Iyo bana nak talok di badan ko lai lah. Bawa iduik salamo-lamo mah. Tibo rumah, aia satangah 7 kadang-kadang tu. Mandi tasasak. Kadang samo-samo mandi dek ambo tu. Parang magek. Ado tu lah sudahnyo mandi, lah sudah makan, sumbayang. Manulak garobak bakso lai. Wai. Ditundonyo garobak bakso lai, mak jua urang Jawa. Jam bara pulangnyo, lah 11.30. Ah, tu baru lalok lai. Takah tu kehidupannyo berkepanjangan. Ado, dek menganggap hidup buat selama-lamanya. Kita lok awak deh. Entengan deh. Nan piti ndak jo ka cukuik ka dicari deh, Ina. Ha, kalau lah malam ari lalok awak lai. Cuma kalau ina-ina jo ambo babida profesi. Ambo kalau siang tu lalok, malam ambo bajago. Baa lai. Kadang-kadang kecek tu nan lama, "Fa iza qudiyatis shalah fantasyiru fil ard." Apabilo lah sudah azan subuah, batebarlah di muko dunia ko, ambo lalok. Baa lai, dipaso jo bakajo ko, awak ado robot deh. Ha, ko tabaliak tabang aia. Ha, awak mati, nah, ketek-ketek tu. He. Baa lai, kalau lah mati, awak baka lai, sia ka mamaihi. Kaum muslimin dan kaum muslimat yang dirahmati Allah. Salasai makna Nabi kito lalok. Kemudian Hamzah. Lalok Hamzah ko tadi, mak, kakinyo naiak ka paha Nabi, tangan tamode ko, nan tangan mode ko ciek. A maknanyo ko, mamaliharo junjuangan kito. Ibaraik urang paneka, Pak. Kalau tibo urang kapia beko, Abu Jahil, Abu Lahab, Abu Qatadah, Abu Sufyan, siapapun urang kafirnyo, kalau ka maawai Nabi Muhammad, ap, tap. Jan ang awai Muhammad sabalun langkai maik den. Tu makna e, Pak. Urang paneka kan dah aku ya. Aku lego. Jadi kecil lambo paneka, Pak. Ya, ko apak lah ko paneka ke masih den cibo iko muanyo. Dapek rusuah ambo kali kaki pak. Silik tu kan banyak macam e, dah. Silik bungo, harimau, silik kuciang, talalak, sungai pagu, samua. Ha, tu mangkonyo urang Minang tu rato-rato pandai basilek. Ha, tu. Silek nan sabananyo adalah silek lidah. Kalau di laman kan tu olahraga ni, Pak. Ah, tu Hamzah tu. Melihara, manjago junjuangan awak, sabab Hamzah nyo tahu urang kapia bakaliaran. Ah, tu nyo. Ah, nan Japar samo lo nyo. Japar nyo lalok, ditakaikan tangannyo ka Nabi, ka bahu Nabi. Ha, siko. Samo jo silek tu nyo. Ha, kumpan ko. Samo, ka manjago junjuangan kito. Artinyo urang nan baduo, ha, inyo manjago Nabi Muhammad, jan sampai dibunuah dek urang kapia. Sabalun Nabi Muhammad ka dibunuah, langkai mayik kami nan baduo ko lah. Takah tu lah bahasonyo urang nan baduo ko tadi. Kiyonyo, Mak, takalok gadang ruponyo. Hamzah takalok, Ja'far takalok, junjuangan kito tabaendoang lo. Caliak jam di Jibril. Wah, iyolah, ko duo alih. Takana parintah tu lah. Tolong Asra dan Mi'rajkan Muhammad itu jam 12 kateh. Turun Jibril. Dicaliak di Jibril, angko labiah bagaua lalu. Baka. Ambiak Nabi Muhammad ko. Cubo Nabi Muhammad ko taimpik, surang diimpik kaki, nan surang diimpik tangan. Baa ka maelo junjuangan kito ko. Dilo gadang nyo tasintak dek ko. Allah perintahkan jangan sampai tahu manusia ka surang, wahai Jibril. Jangankan orang lain, Keluarga Muhammad itu sendiri, jangan sampai tahu inyo di-Isra dan dimi'rajkan. Ko nan takana di Baliau Baka, yo. Nan elok arang, mintak urang duo. Batanang-tanang Jibril ko maelo. Dielo junjuang kito ko lambek-lambek. Sampai lapeh. Dek karano lapeh, Mak, sahinggonyo Hamzah ko nan kakinyo tagantuang di awang-awang sampai subuah masuak. Nan Jafar tangannyo nan tagantuang di awang-awang, Mak, ndak tantu dinyo Nabi Muhammad ko lah pai di antaronyo baduo. Kama dibawa di Jibril, ndak jauah-jauah doh. Dari Hijir Ismail, dibawo junjuang kito ko ka tapi Talago Zamzam. Ditalantang junjuang kito ko inang di tapi Talago Zamzam. Sudah tu dioperasi dadonyo. Ndak pakai ladiang, ndak pakai kapak, ndak pakai pisau. Hanya ujuang tunjuak Jibril dengan mambaca kalimah la ilaha illallah. Sajak dicakuk-cakuk lihia ko, ina-ina lapeh ka bawah. Kupak dulu Nabi. Lah kupak, diambiak segumpal darah yang hitam yang bernama alaqatus sauda. Ah, bonai na, kantua Ibilih ko. Ibilih katiko awak kuah, baribu masuak ka dalam paruik. Dima bamanuangnyo Ibilih ko, Mak? Di alaqatus sauda. Alaqatus sauda ko naina di sabalah hati kida talataknyo. Hati nurani awak sagadang iko, di sampiangnyo alaqatus sauda. Yaitunyo tampek Ibilih bamanuang-manuang. Manga karajo Ibilih di sinan mamanuangnyo ina? Nyo mambisiakkan ka hati nurani tampek Muhammad bardiam diri. A nan dibisiakannyo? Sagalo nan buruak. Kok ka birik awak, jan birik lai. Tu ka itu jo kaji tu nyo. Sia Buya, Angku Imam Sidi, tantu di den tu nyo. Alah, lah, iyo lo. Kini pai lai. Tibo ka basadakah, lah taniaik satuih. Kecek Ibilih di alaqatus sauda, manga satuih nah. Patah duo je lah. Lah jadi 50. Nah, 50 lah kiro pulang. Ah, sagalo nan buruak, amak-amak jo apak-apak, bisikan alah Ibilih nan tingga di alaqatus sauda. Ah, mangkonyo pernah ambo manuntuik kaji jo Angku Itam dulu ina. Almarhum, kalau kaulaan kami di bulan Rajab ko ina sumbayang buruha, kalua guguak, tigo ari baturuik-turuik sumbayang buruha di ulaan. Malam kini, Mak. Ha, bila wakatu di ndak ado, mungkin Kamis malam ambo tarakhir, sudah ambo ceramah di Naleh, mungkin ambo terus kaulaan sumbayang buruha Kamis malam. Ha, jadi ina, ina, Oh, Angku Itam ko lah manyurahkan tentang hati nurani dengan alaqatus sauda. Jadi, antaro hati nurani awak ko jo alaqatus sauda, ado kabel model-model ko nyo, bantuak acek inggoknyo. Jadi, katiko kabel ko nyo malakok ka alaqatus sauda, Ha, dia gotap. Ha, lakeknyo ka alaqatus sauda kabel tu. Katiko kabel tu manempel ka alaqatus sauda, lupo kito dengan Allah. Ndak takana sumbayang, ndak baa ndak puaso. Ndak bagai jo awak doh, ndak datang ka musajik, bampok candu mangicuah tu ari. Ko lah malakok kabel dari hati nurani ka alaqatus sauda. Katiko nyo lapeh, tap! Lapehnyo nan kabel ko ina, dari alaqatus sauda, tap, lapehnyo. Langsuang kito ingat kapado Allah. Rajin awak baibadaik, rajin awak sadakah. Kalau ndak dapek sadakah, ndak sanang ati. Kok ado zikir, marontak batin awak pai dek lamo rasonyo ari ka tibo. Rindu awak dengan ibadah. Ko lah tangga kabel dari alaqatus sauda ka ati nurani ko. Ha, inggok lah liak. Ha, inggok takah lupo lo tu nah lalu, lalu biaso lo liak. Tangganyo lah, lamai palo lo liak. Apo caronyo mananggaan? Mangkonyo amak-amak jo apak-apak, Nabi ko dibedah perutnya dengan membaca kalimah la ilaha illallah. Dicampang alaqatus sauda tu. Baa caro mananggaannyo? Dengan menghantam jo kalimah la ilaha illallah. Tu mangkonyo zikir tu nah. Kalau awak taliah, geliangnyo tu ado. Nah, iko-iko je lah. Jangan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nan kaladi jo giliang tu. Kok dapek ado giliangnyo punyo arti dan makna, kama puhunnyo, kama tembaknyo. Ha, baa caronyo? La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ado ampek kalimahnyo. La ilaha illallah. La kalimah syariat, ilaha kalimah tarikat, illa kalimah hakikat, Allahu kalimah makrifat. Dibagi duo. Napi dan mampi. Napi artinyo tiada, mampi nan kadiyoan. A nan kaindahan, la ilaha, indak tubuah nan kasa, indak sumangaik awak doh. Ndak ado tubuah ko doh, ndak ado nan sumangaik doh. Diindahan ko, dimampian duo. La ilaha illallah, a nan kadiyoan, yaitunyo sifat Allah dengan zat Allah, wujud am dengan isi wujud muhad. Ado guru yang mangatokan, yaitunyo Muhammad, tampek tajali sifat Allah nan tujuah, hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam, yang bernama si wujud am namonyo. A tu nan iyo lah. La ilaha illallah. Nan Allah tu mah awak manembak ibilih nan tingga di ampadu awak di alakatus soda. Katiko tembakan tap, getaran kalimah la ilaha illallah, ibaraik gampo gadang taraso di ibilih. Akhirnyo alakatus soda tu, nyo tinggaan di ibilih mah. Ha, lapeh kabel. Bisa paratian tu. Cubo baisi kalimah ikik tu, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kalau di Piaman dah tantu dah. Entah dah aja deh. La, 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 la. Aku lapeh barasiah bacaannyo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ah, jaleh mano kena. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alah, nan dibaco, eh. Cemehan tu kan mangilo. Andi lo cemehan, kau tuo mariang. Tuo lo kama. Iyo. Yo, Ina. Tolong kito paratian. Kaji mah bawa pulang. Jadi kalau zikir nah, nah, suayo. Caliak giliang, eh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Makin lamo makin kancang. Waniakan taruih marifat awak kapado Allah, manembak ibilih nan badiam diri di alakatus soda. Akienyo nyo kalua, nyo tinggaan kantua. Kantua kalau lah kosong, ndak ado yang bagerak di sinan lai. Akienyo baa lai, kabel lapeh tagak alif kabel ko, Mak, hati nurani kito ndak ado sangkutan jo alakatus soda. Kalau Nabi Muhammad, memang alakatus soda tu bana dicampakan. Tu mangkonyo ibilih ko ndak bisa manga-manga ka Nabi Muhammad doh. Ado sinyal ndak ado. Tower ndak ado. Jadi kalau tower ndak ado, mak, ni mah sinyal ka ado. Awak kadang-kadang towernyo gadang, sinyal panuah lo. 4G. Alah, alah. Ditakan dibili nomor tak, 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 tu. Tu. Nasuan tu. Ha. Baru sinyal samo-samo kuat. Sahinggonyo, lah, manyangkuik taruih mak telepon tu. Tapi Nabi Muhammad tunggak tower ndak ado di nyo mak, di ma sinyal ka basuo. Ibilih maangkek nomor HP ndak pernah nyambung. Lain baliang, nomor yang Anda tuju di luar jangkauan. Kado lah, kado nak. Tu, tu, kalua batelepon. Ah, di awak ndak mungkin tower ka dicampakan doh, Ina. Ndak mungkin awak ka manyampakan tower doh. Dibongka tower tu mati awak die. Alah kato sodak tu awak bongka lo kalua, awak pai lah ka dokter. Bo dokter, iyo. Awak pengen cuko Nabi Muhammad lo, bantuan. Wakatunyo Isra Mi'raj, paruik baoperasi, ampadunyo bacampakan. Wah, iyo lo nyo bo dokter. Mati lah Marina. Sedangkan bocor juo ampadu tu, alah kato sodak tu bocor, panyakik kuniang wak dinyo. Jadi urang panyakik kuniang tu kan ampadunyo yang ratak. Kinyo aia ampadu tu maleleh, kuniang lah sagalo organ tubuah ko. Mato kuniang, tapak tangan kuniang. Ha, itulah iyo, macam tu. Tu ndak lagu pakai itu, dah kuniang, nyo moniang mah. Ayo, Pak. Ndak mungkin awak ka mancampan tuir doh. Karano tuir ndak mungkin kito cabuik, karano tuir ndak mungkin kito campakan, sinyal sajo kito bunuah. Iyo, pun tonggak ado, sinyal ado, ndak nyangkuiknyo dah. Ha, baa caronyo, tu takah tadi. Itu, tolong bunuah sinyalnyo. Baa caro bunuah sinyalnyo, laga jo kalimah la ilaha illallah. Dalam kaji main-main, buntuang urang siko mah. Jongko itam batuntuik kaji ko dulu mah di Ulakan, takana den basalam jo Buya, makasih Buya, bacium tangannyo. Ina, sudah tu, Nabi awak ko alakatus sodak lah dicampakan. Dah tu diambiak ati baliau lai. Diambiak ati baliau, dibasuah jo aia talago Zamzam. Tigo kali basuahnyo. Nabi Muhammad ko dioperasi dadonyo salamonyo iduik limo kali. Ndak sakali tu juo lah. Limo kali pambedahan dada junjungan kito. Ma nyo nan limo kali? Partamo, maso baliau kanak-kanak. Sadang asyik bamain jo Damrah, saudara saredak di baliau, anak Halimatun Sa'diyah, saudara saredak di Nabi. Ah, sadang asyik bamain, ditangkok di Jibril, dibawo ka suatu tampek, dioperasi dadonyo, dibersihkan hatinyo. Tu bedah yang utama. Bedah yang nomor dua, ketika Nabi Muhammad tu murahik, artinyo ampia-ampia balia barakah. Takalonyo ka balia barakah, dioperasi lo dadonyo di Jibril, dibersihkan hatinyo. Bedah yang nomor tiga, setelah beliau tu baligh berakal. Dibarasiahan lo, dibedah lo dadonyo, dibersihkan pulo hatinyo. Bedah yang nomor empat, usianyo 40 tahun, inyo ka diangkat manjadi rasul. Bedah yang kelima, usia 51 tahun, inyo ka di-Isra dan dimi'rajkan. Limo kali pembedahan dado junjuangan kito. Sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang, lahianyo kapa baniago, kok batin kapa pai parang. Sungguah carito Nabi nan kito buka, mamak jo apak-apak, intisarinyo untuak kito salaku umat. Nan baliau lah salasai, Mak, lah salamaik dunia akhirat. Al-Quran yang manggaribawai, nan dapek aka awak lai. Cuman banyo, awak lai nyo. Nan kito baoperasi lo dado awak limo kali sahari samalam. Kalau kurang, mamak jo apak-apak, ndak barasiah ati kito doh. Lai limo kali. Lai limo kalinyo pambedahan dado. Ah, tu, katiko kito maambiak aia uduak. Di maambiak uduak tu, ina-ina, awak mambasuah muko tu, ah. Lahianyo wajah yang dibersihkan, nan hakikinyo hati nan dibarasiahan. Sap, balapia aia tu ka muko-muko, ah, di makrifat kito kapado Allah. Bersihkan hati ambo, ya Allah. Bersihkan hati ambo dari busuak ati, dari pambingik, lobo, tamak, paduto, hubuk riasah, oh, samaah, ha, jauahlah dari ujub, takabua. Bersihkanlah hati ambo dari itu, ya Allah. Awak basuah taruih. Sahinggonyo limo kali awak pambersihan hati awak limo kali dalam 24 jam, bersih hati awak. Kok kurang, mamak jo apak-apak, apo lagi kok indak samo sakali, kotor hati kito. Urang mangawak usuak ati ka urang. Sasak angok mancari duit urang. Tu mandaki di pandakian Bonago. Angok. Ha. Ha. Urang lah mamikul kayu, nan baleh di baun sakik. Tiliang boleh nah. Urang lah baban nyo nan sakik bahu, Mak. Ayam nan batalua, ikuanyo nan padiah. Banyak kini tu, Ina. Iyo ndak? Kok kayo urang ni mah, pakai peti baja, pakai peti baja je. Urang lah ndak tantu nyo urang kue-kue samalam. Ndak tunggi urang. Ah, kayo mah pakai peti je ni. Ah, banyak anak urang ni bolom ah. Bana tu sabanta je. Lah, lah. Takah ko payah iduik anak dipabanyak, eh. Mangalu urusan awak anak urang ko ka banyak, ka saketek, ndak paralu duo lai. Ndak bana urang mangih lo, Mak. Mato. Lah 5 taun alunnyo lai. Alah, usuah ati mancaliak iduik urang. A namo ko, Mak? Ko hati yang busuak namonyo, hasad namonyo. Ndak sanang mandapek urang dapek nikmaik doh. Ni ado nina siko untuak tu. Dah, lah ado lah masajik ko. Sudah tibo rumah, lah mulai muncul ceciak tu. Ni ceciak tu. Ha, kok maanggur laki urang tu, minantu urang ni, boh lo mah. Wah, minantu ko rupiah. Tahlah. Aring ko aden tu minantu den tuo. Nah, ado siko. Ye, ke suruah juo lah manubo minantu. Alah, ka kuang aja muncuang itu, ha. Bahayo ko ati ko paliang babahayo. Hati-hati ni nah ambo. Hati pado awalnyo kadang taluncua jo kato-kato. Lidah ko paliang babahayo ko. Dek lidah ko ambo urang bacarai laki bini. Dek lidah ko ina-ina ambo patah hati urang. Dek lidah ko ibu apak bisa manurun ibadah urang. Dek lidah ko mamak bisa urang jatuah bangkrut. Dek lidah ko paling berbahaya ko. Tu mangkonyo ado ulama di kampuang ambo, Mak. Ndak bukak caritonyo, pakon lidah ko. Nyo pengen mangaji. Hanyo ko mangaji jo angku kali tuo nan lamo. Pailah manuruik ka Buya tu di Kanang Ampek. Ya, yo. Wak pengen ngaji. Ngaji ang, yo. Pai bali dagiang lu je. Ha, dagiang lu bali, eh. Alah, elok suruah, mangko ngaji dagiang. Kama bali, Buya? Alah, siang lah, pamanjang di cincin di. Walah, ka cincin. Di dagiang. Jadi, kato dagiang tu, di pasa dagiang, "Pak, awak bali dagiang ka saparampek." Bali dagiang. Sacaro kebetulan, ina-ina wakatu itu satioknyo bali dagiang, lidah nan tangkuih. Sampai tigo kali lidah je baru. Akhia ndak laki ngaji dah, kato, "Bialah, sudah ngaji mah," caknyo. Sudah ngaji. Ba, pengen salamaik waktu dunia ko lidah. Paliarolah lidah awak. Hati-hati lidah awak ko. Ha, ni ndak jadinyo mangaji ni ungku ko dah. Alah kiramaik lo nyo tu. Alah, alah. Itu lidah ko. Di lidah ko manghati-hati, waspada kito dengan lidah awak. Kina. Kina sarang ngecek, yo ndak tantu urang ka tasingguang. Hati-hati, Pak. Kadang-kadang lidah aku buya kali pabunyiangnyo. Alah, alah. Buya jadi pabunyiangnyo, deh, bayanglah tu. Kalau buya, Mak. Kalau buya lo, dia nyo punyo bunyiang lah. Buya yo barek ulo kabau ni. Ang kabau lah lamo, eh. Kadang cik tapacuah gai. Lah, kanai wak deh. Nah, ikua baduduak deh, wak ni model ko. Lah, lah kanai baju wak deh. Anda lah berang lo kinyo lo, peti dah. Ina. Yo ko, katuak tukang balo ko. Kaum muslimin dan kaum muslimat, sarai dulu lah. Ari 10.30, kito istirahat. Nabi sadang baoperasi. Kanak-kanak, Nabi sadang baoperasi. Biko kito sambuang, mudah-mudahan tamaik. Pamandangan 17, parantian tigo buah, Nabi manembus langik tujuah pangkat sampai bertemu dengan Allah. Mudah-mudahan tamaik pado malam kini. Samantaro kito tutuik, kok ado minum kopi, kito minum kopi, kito snack bagai, supayo ndak ilang takantuak awak. Ti, kok ado nan tasingguang, ambo minta maaf lu. Igi maaf ambo tu. Ai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.